hajara ivyo bintu birabitahura cyane navyo ntabura niki ivyo bintu amakenga gose kuko mu basore tuvugana mu baciro sekirite nta numwe yiga bivuga nta numwe kandi bose turaganira nta numwe yiga bivuga sinumva aho hantu yoye bipfuye sitabitahura na gato no kuri wowe wari kubandanya amatohoza yawe nawe uvyumve sinzi gusa jewe ngo wantigira amatohoza yanje nanje nico nashaka kubwira cavuyemwo wowe reka tumureke nawe akora ibyiwe nawe bandanya naka uzumbwire sinabitahura neza impamvu nyamukuru yo usaba yuko umwe mwoguma mu nzu si bomana sibo si bomana sibo abantu sibo mana wa madame sa madame sa wa Teojen o kamara umchano ingo mumbwiri ko mugumi mwira ege kwanga wa muhungu ninda ukubaza kutegeye madanaki sa mwebwe narabahaye isyo uravyumva Teojen wewe ndiwumva neza narababwiye nikajya gahungu kagashika nikabace mu myanyine none ko kari kasitse kwa madanaki kamutorotse ega madanaki gituma yageze ingorane urumva kubona zugumira nuko amuci ruhande kandi amubona aho kumufata urumva kubera kuzumira madanaki yagenze naramubwiye amuza nako we ntiwambwiye ngo yafunga cyose birakura bariko baramurondera bande bamurondera kandi yake kandi mukanya arashobora no kuboneka we ntugiruko madanaki ntimufiki hafiki urumva Teojen uriya muhungu niwe fise isakoshi ijya sakoshi irimo amadokima yose umutungo wa familia ya Queen yose hama mucamura wewe nureke ujya dutegerezwa kumufata kandi tumuronke n'ijya sakoshi kiyoba none muri ko muramuronka kari ngaho ubunyene kari ngaho none yatorotse gute kuki mutamu kuri sikamba ngo mu muziki yare wenda kubwira ko nubo bari baramurondera kandi ubwo byo muhungu mushobora urazigene nango nagashetani ingogo gafise ninde gashobora ni ataba gusa muzi kujya amaherama gukora bikabanana amajambo y'umutama arazugumira cyane umugani sinzigera bene cyangwa nawe ugomba kuduhinduka n'amahera wowe umvirize ukuntu bimeze mukaba muzi kujya amahera ujya mugabo mu murondere mumenye ko kurondera nabibonye nawe ugomba kuduhinduka kuko nta namakenya urado none uri nayo nico gituma mwakare kure oya bantu duhe namakenya umviriza Teojen ijya sakoshi ni ku mutima kuvyerekeranye na familia ya Queen urabyumva irimo byose umviriza ntavyo kubahinduka jewe ikibazo cy'amahera ni nyishu amahera ariho urabyumva ico mukora nukuguma mu murundi mutamuronse nimwe mutanguri kuzima umvise madanaki zobatanagiri ikamba reka kuzugumira ariko arakuzugumiza kandi atano rufaranga na rumwe araduha avuga ngo ariko ngo afise miliyoni ngo aduhe none iri he nta miliyoni ufise biragaragara ko atana rumwe ufise Teojen bajya bahungu bakuronse biwanje ayo menye bo yakura yo genda kubwiye nta numwe hajya yonkorako muta genda babwiye yuko mutamuronse amutangurana urazayo mugabo ndani ko wewe ugaruke ufise ukugomba kudufaganya ko kurado amafaranga madanaki turamuronde ubu tugiye kubandanya tubafasha kumuhinga ariko namwe mukore hasi ejo ayo mamiliyoni usaba nukuyakorera mugabo nareke kuzumirwa nakubwiye uko kuzumira kwiwe dutegezwa kumufata nijya cyakoze kandi tuyironke Teojen ufite hafiki ufise amenyo ngahe twoyakura yose twebwe zenda kubwiye ni namuronka kandi nawe utamaye mafaranga burya ntuzomvana haje bo ico twumvikanye rero ni nukugumiza ko mu muronde uravyumva turamurondera kandi uravyumva madame murondere uravyumva turamuronka we n'ubwoba kandi mugabo nawe ibyo nakubwiye amafaranga yacu yazanye we muzi
ujya mukabura muzi oya reka kuzugumira wewe wamuzugumira wumve amafaranga umaze kuyumva kirazira kuzugumira je ndamuzi igikoko yo gufyeta fye ntagere kimwe warigeze ubona umuntu ariko ubona n'ikiro ufite n'ikiro nanze mfite ujya yotuka urya uwo muzi nusu reka tumwaka amafaranga yacu niya yaduze tukanda tukagure ahubwo ukahita kuvuga iryo jambo ry'amafaranga yacu nubwo tuzonyenda muvana yuko agukura afise ibihungu vyiwambariye ingahe rero nkayaronka ukabona ndagutanze kuyaronka wewe nje ndakumizura sindaguhana rungu jewe indira uzura tuzoronka ariko rero umenye neza wese umana umushoko wese namyende kubaza azogongorera umenye asirewe ni wabona ndagufase uzoraba yuko nishakoze wewe wagufana umunani usigarana abiri nk'imvu wewe ndazi wewe nawe uzotahira kandi ntanarwe ndo ntaco ariko ubuzima ndabugumana asanga uzugumanye ubwo buzima wese wamana umunsi nawe ndagutanga gutunga ejo ni nakuri kwatira ubwo uragura nzoyice nzoheba baje nazo ndokugongera ni mwibarabara si bomana si bomana si bo nze wirori binjirusha barababye abonye ko mu mukeshe bamuhakije wirori gihari nuko twarabukunye isakoshi yoshikira kwini je ndi ndabona ndigwa hose sawa ko turi kubikora rero nuko wewe gerageza urabukunye ushaka kwa kwini ko bishoboka kose maka ushike kwa kwini urumva wiyaranje ntege umuntu numwe ubwira yuko dufise isakoshi atari kwine gusa kwine wenyine sawa ntagira neza sawa rero uzura bukunye ngenda tutuye turabukuni tuja munzi mu kabamba banza kwinyegeza sivyo uzojana na nyoko wawe iya abo bose turaza kujana mwese rero tuzobyana na mama sawa wewe nuronka amayiko urona kwine ushobora yuko umuzigo turawufise urumva ahamane kwaza kwinisha ushobora umugwiri aho tuba turi sawa aze mukabamba papa ushoza uricunga bazokumena umutwe uzorabe kwera umuntu wafise ubwenge ubwami ntusige nk'ifuvyi oya ashirinde nigendera nk'umusaza nyene nta kibazo imbere wundi ryo bihuze nije kuko bakumenye n'iguru n'uzabona oya nose mvuye mu murima none kugenda yo cyangwa rupantaro rundi nambara rupantaro rundi bashajari n'umupira cyangwa idashati yame sawa ugende wahindura inshubiyo sawa nawe mufate urugendo ujyana n'abana nta ngorane okay ndagiye tugende mama si bomana si bomana si bo ndume nakubona niho wibereye yes ntagakakira ngaha Queen ameze uko nakubwiye mtawe umutekano udasanzwe njyewe ndiri kuri garde ntabwo sawa ncamake ari mu mahoro nicyo mbashaka mubandanye muraba cyane nta kintu gitegereza kwinjira cyangwa ngo gisohoke utakizi utarazi kandi ubu rero mumere magabo gusumba uravyumva neza mumere magabo gusumba kuko ndakubwiye gutyo urabizi wewe ngira ikibazo mutanga wewe urabizi ngira ikibazo none wabonye ko kuri konti yanyu amahera yashitse mutama namaze kubona yuko ibintu byose bimeze neza nicyo gituma tabwo babwira ngira ikibazo umushahara ndarundako nta kibazo ama naringiye kumuraba ikibazo ubushaka bwawe
Sibomana, Sibo, Sibomana, Sibo. Mwile nyako. Urefuzike mtaani. Wana madam Queen. Queen. Urashaki. Queen. Umushakiriki. Ndafikia kabanga. Yanganya bakivuga. Igibanga. Kabanganya baki. Ndafikia kabanga. Yesi nshaka gukina. Masanga ari ibintu bitaroranye. Urambona. Sawa. Vuga rero ikintu cyakuzanye. Muta, tumufashe iki? Ufise ikibazo? Nakibazo. Ndabufitiye ijambo ry'ibanga gusa nakiri. Ibanga ry'abakivuga. Nisha kuganira na Queen. Ushaka byaki. Ivugane nawe turi twenyene. Mbwira tugufashe iki? Ufise ikihe kibazo? Bazi babwiye abantu bawe bose basohoke hanze. Wewe yarejera. Ushaka kubica Queen? Ushaka kubica? Ushaka kubica? Mubiza. Mufata. Haja. Ibintu biki? Munyagiye iki sinzi basi ndabitaho kinje kukiyanangaza none. Kibaze yaje yabashaka kugira nabi ntari kuza sigwanisha. Birabe neza. Uyu muntu ashobora kuba afise ibanga rikubera ashaka kubwira kandi ibintu cyo gufata abanyagihugu bizotuma duteba gushika kuco turondera. Nje nivyo ndiko ndiyumvira none we ikicyumvire cyawe nikiye tugire gute? Cyangwa nashaka gusaba ibyo bigufasha n'iki kuvugana nkamubaza icamuzanye iryo banga ashaka kubwira arimbwiye menye iryo banga afise kuko rirahari kandi rikomeye. Mutama. Ciao. Ahantu ushaka kumbwira ibintu washaka kuvuga. Byakunaniye kuvuga. Ndavuga iki? Wewe uri Queen ese? Oje nene Queen. Wayibonye? Wayibonye? Ni acide. Mugenzi wanje agiye kunzanira ikibiriti ndakwereke. Ndabona wewe nturamenya uwandiwe. Umvise? Tambara.
Gamba. Nyaruka. Bivuze ko bikunde. Kuko yavuze gushaka ubwana. Gerageze kuvuga nawe kuko ukuntu ariko arandaba mbwira ngo nshaka kuganiriza. Niyo quelque chose. Ego genda kirahagenda ngo umusha. Ndabona umengo n'ibyo bisubiramo hanyuma ko iki ni kintu cyo gukora cyihutiye. Ego. Gerageza mwumve uko kumbwiye. Soma konse. Ego. Shaka kuvuga shaka kwine uri kwine Urashaka kuvuga nshaka kuvuga. uri kwine Urashaka kuvuga nshaka kuvuga. Dakuye wewe ndamfikiye kabanga jewe umuhanuzi mukuru sibyo wowe ndashaka mbwire icyo ngikuzanye kugira amenye icyo mvugana kwiwe sibyo niwe yantumye ngo ndakubaza ntugire ubwoba ntugire amakenga kuri jewe ariko bamboshe bamboshe amaboko mu mugongo bamboshe kwita imbere reka nduhuke rero ngira ubwoba abo bose baba ariko barakora akazi kabo ariko jewe ngiye amaboko sana mutabukintu twihanganire niko imeze urumva wowe ariko baracunga umutekano ariko urumva jewe nyine kwine nyene abantu bashaka gusohoka jewe mpari nyetekana niwe gutumye n'abandi bari ngaha nuko naturi babiri n'ubwoba ngo rero nakubwire ngira ndakubwire shakoshi akwiye fise urashaka kubwire gute ariko shaka kunyica gutya kubera impuze umuhungu wanjye ntibayifi nawe nyine yagiye mu ishyamba wari mu ishyamba n'ubu nawe ariko arahigwa kwa mbongo nyine ari mu ishyamba ari mu ishyamba umuhungu wanjye ishakoshi turayifite tekana reka ngende mvugana kwiye ndamenye icyo dukora genda ariko mungure ngaha none basiga ngaha ni mungure ngaha rero ntugire ikibazo tekana nakoze kandi ntugire ikibazo ntagire n'umubwire gasubira kumboha wowe ntasubiye ngiye kubabutsa ntugire ubwoba ubona bari bazanye n'ugiye kundurira oya ntugire ubwoba wewe nyizera nyizera nakubwiye nyizera canza cyatugenda cyatugenda sawa ntugire ubwoba urakoze cyane imana irazagira urakoze cyane Oh my God.
bari kwamurondera kandi ari mw'ishamba ibi bintu tubikwereka ndashaka Alfred tubibwire abapodcast bose ntagiye n'umwe bimenya sinshaka n'umwe bimenya ikintu gihari hano ngomba ngende mvuge yuko hariya mu Ruhogo habaye ikibazo cy'abanyagihugu hari ibintu bitagenda neza ubwo rero bagutumye ko ubumvirize ubahuze kugira twe twagira hariya ufite ishakoshi tumubone kubera kuza hano ntibikunda kwamurondera benshi kandi bakamufata baramwica tugira ibishobozi byose byana gira vuba gusa gira vuba cyane kuri kurandende gira kandi ndakwinginze ntihagere ubwira ukabivuga byaba byinshi ikintu cyose tubigire ari bantu uzumbwira ukuzabana Si wamana siwo si wamana siwo abantu sibo mana